Russia amadi Ukraine gi marakta soknariba lan Loisinnaba Nakal Anigi Marakta Wari Saba Houkhre. Russia amadi Ukraine na laibak anigi marakta soknariba tamthiba lan Loisinnabagi pandamda ngasi Belarus ki ngamkhai da laibak ani asige awang bathaki oiba mihut sing gi marakta Wari Saba Houkhre. Maraksida Russian military na Kipta lairiba miyam gi yengduna lepkhiba warep amana Kip ki miyam na asoy angam yaudana Kiptage Vasikop satkibage highway romdage city asi thadokpa yagani haina laukthokre. Russian Ministry of Defense ki wangangloi Major General Igor Kona sengkop na thokiba statement amada hairiba lambi asi hangdoktuna thamle amadi khudong thiningai oide haidaduna Russian Federation ki Armed Forces na military target sing khaktamak khud thagane misam miyamdi khudong thiningai oiroi haike. Ukrainian President Zelensky na Russian lanmi singna makoi ge mathwai kanjanaba Ukraine thadokuna satkinaba appeal tawkhre. Mahakna makata na phongdokhibada Russia gi mayokta lanthengnaba pamlabadi military experience ka loinana prisoner singbu thadoknaba order thokpa mahakna pami haike. Maraksida Russia gi President Vladimir Putin na haukiba chayuldagi military operation laukthokuna changsilakiba lan numit mangani phakibaga loinana Moscow na sangsilagliba lan haurakbadagina haujik phawbada Russian troop lising ahumga chamnga Houkhre amade lan mi chani hena lanfa oina phajinduna thamle haina Ukraine claim tawkhre. Ukraine gi President Volodymyr Zelensky na Russia amadi Ukraine gi marakta changsiliba lan asige masak thokna marak thatchiba amade laibak animakna Belarus ki ngamkhaida pre-condition amata thamdana Wari sananaba ayaba pinakre haike amaromda Ukraine Muslim Special Force kaya Houkhre haide. Russia na Ukraine da thazilakiba Muslim Special Force kaya Ukrainian military na missile attack tawduna Houkhre haide. Russia da saitheng piba thogdogadu Ukraine gi capital Kyiv ki awang nongpokta leiba hotstone mail da thokiba ne Chechen Special Forcing adu chauraba convoy amada lakbada Ukrainian forcing na missile kapsinduna khud thakibane attack aduda Chechen Special Force ki teng yangkhai ga taruk amanga ta thokhe thogdok aduda miyoi kaya leikhidre haiba chapchana khangba ngamdrabasu sungsoi soidana Muslim fighter sa kaya de soidana siram lagani haina pawasina haide leikhidreba singadugi manungda chamaga nifuma thoi suba Motorized National Guard Brigade oidiba Ramzan Akhama Dobik Kadyrov Elite Force ki Chechen Head Chechen General Mogomed Busep yauki haide. Ukraine ki President Volodymyr Zelensky hanana bathakiba Chechen Special Force ki kangbu sing Ukraine da Houkhre. Ukraine ki President Volodymyr Zelensky hanana batharakiba Chechen Special Force ki yamlaba miyoi kangbu ama Ukraine da Houkhibaga loinana Russia da choba saitheng ama pikhre haide. Daily Mail gi report na hai sathiba violence amasung human rights khongauna ba thabakaya pangthokuna lakpagi damakta maming lerba khulai paiba group adu gi miyoi sing teng yangkhai ga taruk ki convoy da lakpada Ukraine gi capital Kyiv ki awang nongpok ta leiba hostomel manakta missile na panbadagi paktaknana sikhibane thogdok adu Chechen Special Force deploy tauba nini chanba numita thokibani haide. Ukrainian force na missile kapaduda Chechen Special Force ki miyoi chapsana kaya muk sibagi haiba khangba ngamdrabasu makhoi gi masing sa kaya oiba yai haina Daily Mail gi report na haide. Missile attack adu sikhiba singi manungda Chechen General Mogomed Busep yauki mahak Chechen head office ta Ramzan Kadyrov ki elite force oidiba chamaga nifuga mathoi suba Motorized National Guard Brigade ki commander ne Busep asi Chechen regime gi maruoiba misak amani haibasi mahakka Kadyrov ka matam ayambada loina duna lei haibasi utpa photo kaya dagi khangba ngamkhe. Regime asi ge nupa sing koithi thiraga ot naiba amasung hatpagi damakta miyamna ki hanggoinari bani haire. Chechen Special Force ki miyoi sing adu Ukrainian missile attack ta sidringai gi mamangda Kadyrov na Ukraine gi umang amada phawba chatuna yengsin khi haina phawba thajanare. Terror squadron adu da nangliba misi aduna
Russian President Vladimir Putin da Ukraine bu maithiba pinaba honaraglibaduda achouba psychological saitheng Russian leader asina group adu Ukraine gi President Volodymyr Zelensky bu fanaba natraga hananaba thakibane langwai chalaba Ukrainian singda minungsi leitraba fighter sing aduna aki akhang hena poghangani haibagi thajaba amaga loinana Putin na squadron adu Tharakibani haina Daily Mail gi report amana makha tare amaromda Ukraine bu hana thaurang tawkiba mawongda paisinaba honabada matam sonthabadagi Russian President Vladimir Putin khoirang khoisauna re haina Daily Mail gi atopa report amana haire Putin gi khulai amasung lanmi masing Ukraine dagi yamna henbana laibak asibu irai laina control tawkhigani haibagi thajaba leirabasu Ukrainian singi thongna lingjel amade hay singbana maram oiduna Russian forcing na changsinbada apan makaya thengnaribani haide report aduna makata na hai Russia ga changdamnabada khara pikpa laibak ama oiriba Ukraine gi lanmi singna effective oiba mawongda attacker singdagi ngakthoknaba honarakiba sida Russian military gi mingsatta sokhalle haina launare hauzik phawbada Kremlin na Ukraine gi capital Kiev paisilaga Moscow na khanba government ama lahan bahaiba pandam ase karamba matamda kanba ngamgadagi haiba khangba ngamdre mi hat patupada thoidongna halengdi hainaba Chechen special force ki yamlaba miyoi kangbu ama Ukraine gi president Zelensky hananaba tharakiba misi mina chauna nangkhibaga loinana thangja numite Ukraine na Russia da chauba saitheng ama pikibane Ukraine gi president Zelensky na mahak kipta lairiba Russian hitman singi ahanba target ni amasung mahaki imungi miyoi singna hitman sing adugi anisuba target ni haina phongdokiba matung Ukraine fighter sing adu missile attack ta sikibane haukiba pung kun marida miyoi kunga manga positive oikhe ama leikhidre study June thada India da COVID-19 gi mari suba web laklaba yai haukiba pung kun mari asida miyoi chamapan ga mari COVID-19 test obada miyoi kun manga nauna COVID-19 positive oikibaga loinana positivity rate chada ani dasmik ni panda leire haukiba pung kun mari asida laichat asina miyoi ama sihan ki haina Manipur lenga ki health department ki report na haire hauzik phawbada apunba laikhidaba masing lising ani ga chama tarani thoi sukhre haire hauzik active case chahumga kunga ni thoi leire Nakal amaromda India da hauzik mayok ngariba COVID ki ahum subo web ase Lantheng na rakpaga loinana laichat asigi mari subo web sahi asigi June kungani thoi aduwaida mayok naraba yai haina Indian Institute of Technology Kanpur IITK gi researcher singna predict tawkhre IITK gi researcher sing asigi matungin na COVID-19 mari subo web ase June thagi athengbada mayok nabaga loinana web ase lakadaba tha mari fauba mayok naraba yai adum oinama mayok nagadoriba laichat asi anouba variant gi makha pongane amadi vaccination status amadi booster dose ki makha su poli haina haire aroibada tabiriba pumnamakpu thagachari